Ub, hnub no muaj zoo nkauj kawg nkaus li. Nram nruab dej nyob nrad ne. Qhia rau nej paub ne cov phooj ywg na, peb nyob deb heev tshaj plaws na tam sim no na. Peb nyob rau puag tim dab tsi tim lub roob uas dub dub tshaj plaws tid na yom. Peb nyob rau ntawm lub roob no na. Peb lub chaw nyob nyob ntawm no na, tiam sis peb tuaj rau sab puag tim ub no lawm. Vim tam sim no peb nyob deb tsev kawg nkaus li thiab na, ib pliag no ntshe yuav thaj tsam dub 6 moos 7 moos xyov peb puas mus txog tsev na. Saib nyob ze ze rau tid xwb tiam sis cov kev no deb zos zos deb dhau lawm ces ntshe peb yuav laj mus txog tsev os. Ho nyob rau sab pem no ces yog peb tuaj pem no tuaj na, nyob rau pem no yog rau pem Laj Pas Teem mus rau pem yom, peb tuaj pem no tuaj. Ces peb tuaj nyob txog rau no peb tseem nqes taug puag nrad na. Ho rov sab zos cov zos pom nyob daj vog ntawm no ces puag tim no no cov zos nyob tej no ces yog Fis Ntshis Npas na yom. Ntawm no Fis Ntshis Npas ho Fis Ntshis Hais rau nyob rau pem tej no mus tim no xwb. Tiam sis tsis tshua pom cov zos tseeb, siv xov tooj thaij xwb ces pom tsis zoo. Ho nyob rau sab rov tim no na yom, ib yam hais tias saib no yog twb paub chaw ncaim na yom. Ces sab rov tim no ces yog Npab Ha lawm na, tsis yog Xis Mas Kais os. Yog zaj qab roob no nws laug li no los twb muaj chaw ncaim mus na yom. Ces sab rov tim no ces yog Npab Ha lawm. Ho sab ib nyob no ces ho yog Mws Khw thiab na. Tam sim no peb tseem av xeeb xeeb kaum ces yog tim no tiag. Plaws na cov yawg na ntawm no na. Tam sim no peb tseem tab tom nqis taug no mus rau puag nram lub taub hau dej puag nram ub ko na. Nram ko yog Kaub Lis na. Lub pas dej tauv no yog lawv twv nram ko ua fais fab yom. Ces tus dej no puv mas puv txog puag pem uas puag ta kuv qhia nej peb nyob nyob pem na. Puag ta peb tuaj txog pem xwb, tam sim no peb tuaj txog rau ntawm no lawm. Peb yuav mus puag nram uas lub hauv paus dej nrad na, txog nrad no ces kuv mam li thaij nrad rau peb sawv daws saib. Zoo nkauj tshaj plaws na. Kho siab kawg li thiab tej teb chaws no na. Kho siab heev li. Ib yam puag ta kuv tuaj pem mas kuv twb txhais me ntsis rau peb sawv daws yom. Ces sab rau ob lub nqaj roob tim no ces raws li qhov sib faib no rau pem ces yog Xis Mas Kais na yom. Raws li qhov sib faib rov qab nram no ces yog Npab Ha lawm. Ces zoo nkauj tshaj plaws na. Tuaj pom tej no dej tiaj ntees li no xwb mas kho siab heev li. Kuv tsis muaj koob thaij los yog maiv kuai na, yog tias muaj mas tej zaum ntshe yuav thaij tau zoo heev, tab sis tsis muaj, siv xov tooj thaij xwb, thaij tau li no xwb lam saib na. Tuaj txog kiag rau ntawm lub chaw tauv dej na cov phooj ywg na. Lub chaw tauv dej no yog ib lub uas ua loj tshaj plaws li thiab. Tiam sis kuv paub tsis zoo thiab xyov yog peb Nyab Laj ua los yog lwm lub teb chaws tuaj ua na. Tsuas paub tias lawv ua tau tiav ces siv xwb yom. Lub no lawv ua loj tshaj plaws na. Rau puag pem no pem ub lawm. Zoo nkauj kawg nkaus li. Thaj tsam ntawm no qhov chaw no mas yog Kaub Lis na. Ho lub fais fab no ces fais fab Kaub Lis na. Loj tshaj plaws na, lub no lawv ua li 4 xyoos mas tiav xwb. Ua tau ntev heev lawm. Tiam sis twb tiav tau li tsib rau xyoo los yog peb plaub xyoo no thiab. Tiav ntev kawg thiab, kuv tuaj ntau zaug lawm tiam sis zaum no tuaj mam thaij rau peb sawv daws saib xwb. Ntawm no kuv twb tuaj ntau zaug na. Zoo nkauj tshaj plaws na, thiab siab tshaj plaws li. Lawv cab xov na, lawv cab tim qhov lub tsev daj daj tim no na, lawv cab xov ntawm no na. cab nram lub tsev no tuaj rau saum no, mam cab saum no ces rov los rau tim no na. Nej tsis pom, cab los rau saum txog saum no na. Ub, xyov fais fab no muaj zog dhau los yog cas, cas nrov lig laig zoo nkaus li mus ya na. Tej zaum ntshe muaj zog dhau. Zoo nkauj kawg. Lub no yog hais tias tseem tawg thiab mas cov Hmoob uas nyob rau nram tej no mas tsis paub hais li os, ntshe yuav tuag coob heev na. Dej twb puv tshaj plaws tiam sis lawv tsis tso li thiab ua rau tim no qhov no dej tsis tsaws li yom, tsis no qhov no dej tsaws tsaws mas zoo nkauj kawg. Tab tsis tso tsaws li yom, tsaws mas tseem sawv zaj thiab. Tam sim no peb saib tag ces peb yuav mus lawm pob nram ib pliag tawm pem cov av liab liab pem na. Tiam sis thaj tsam no tsis muaj chaw hla, ib pliag peb yuav mus pob nram tus chaw ntawd, tus chaw nyob rau puag nram no na. Yog tias lub no tawg mas cov zos nyob tim no mas khiav tsis dim li. Kuv mam coj nej saib zos tim no saib nyob ze li cas. Tias lub no tseem tawg thiab mas cov zos tim no kawg nyab tag los yog tias kawg dej kuav tag mus li lawm. Thiab lub hauv no na, ub, hauv no twb tsis tau nco coj nej saib no thiab. Hauv no xyov yog ib lub dab tsi, quaj lig leg ntshai yog hauv no quaj ntag. Teem loj dhau. Hauv no mas quaj lig leg lig leg lig leg li. Tsis paub hu li cas li thiab, tas pom thawj zog xwb. Leej twg paub ces nyias mam txhais nyias xwb nawb. Kuv tsuas coj nej saib xwb tsis paub xyov peb hu li cas. Hais tias lub no tseem tawg thiab mas cov no kuav tag nrho tib si mus li na, thiab cov tsev liab vog rau tim no na. Tiam sis ntshe lawv ua ruaj lawm tawg tsis tau li. Txog txij lawv ua ces lawv yeej ua kom ruaj xwb na. Zaj tim no twb tsis yog pob zeb, zaj tim no yog av tiam sis thaum lawv rho xi mas puab xwb. Muaj zog kawg, tim quaj nrov leeb xwb. Nphav kiag mas ntshe tuag kiag, yog tim no muaj zog dhau lawm. Xyov puas tshuav nqaij tawv thiab na.